Daughters of the King Foundation ta presentá e konsierto di Su Trono na Mi Kurason ku Chantal Huijbregts i The United Band in Christ for di Dallas, Texas. Invitadonan speshal, Richard Engelhardt, Excel Dance Ministry i Grace Mass Choir. 7 or 30, dia 10 di yüni na Cineria. Entrada ta 25 florin pa hende grandi, 10 florin pa mucha te ku 12 aña. Karchinan ta optenibel na Menses Caminada, Kas di Bijbel i Kingdom Experience. Pa mas informashon, bo por yama nos na 524 6300 671 6010 òf email nos na chantalministries@gmail.com.